akasitoganiza maganizo ena ndino mwali lo apa tu ne ndati ngabe visa anthu aje zinachitika siku lichali sizinali bwino aise sizinaende pamene paja ndipo ndina so wantendelo ndinali bekolowela kuti ndinalowela kuti ndipo chipande sasoka uchi chipande iyo uchi ndipo ndizimyamika nakuthandika kwande sizinali bwino misa anaita bulu ndipo ita kuti misa amalusa chochicha amalusa amenoja amalusa pamene pachandishabe nina kuda kuti wamva bwachino amajasefiti amatamba amamvera nanga izi finali nyumba yabo panalibe wina aliyese ndalibe iwe ndini amamvera kuti amatamba zinakhala bwino uri munachokapo basi nathana naye amene azendera yake ni amazuwa zomwe zinachitika ano iyo namperekeza uno kwa bikacha kuti uyu wapezeka ndi uyu bikacha nango ntenga kuti nanga apa nkabwayi munthu wabwera kati big man mazulo ndimbira funa tsono amene nakuzani uchanda ameneyi kundibweresera uyu bwayi zomwe zikuonesa kuti bikacha anafira afuna inuyo sinaka achinamisira chati makupita awiri basi anatopetsa nanga achinamisi kuti akamavala kumataku athawira ndebikacha nandiuza kuti ukamuuza amene nakuuza uchi abwere ndi abantu mazanguuzana kuti tikuyeni kati pange plan kani masulu uno atikapeza pabala yapo musi pacha ndine natu maplan uzikhale bwanji ne kuti mazulu chama 7 umukamuona kuti musanzika mutani ndikubwera kaye ufuna ndisake china chake pasi basi time iya imukamba kane unataka kupesa mtawa wako kufuna nebe kule zoenda zisi mukufuna somo sipaka muri kulakwa ende kukukwambulani uko kumene makuthamangisani kuja uko mapanga zozaenda ndakupulumusa libwera muntu ndikumpepesa ifani zomwe zinachitika zichi iwe kazi shut up speak ndati uzida Nesa muntu akundipepesa kuti momwe zinakhale mjisi zinaende bwino pamene wala kuitsajana kosi kataba kwako galo wangu ine ngawala kuitsajana mesa mazandi pepesa zinthu momwe zinachitika zimene wala ngulaye simu nanze mukutina kuti mamuna amene mesa anapanga mwakuti uja yeye ameje sakufuna nafuna inu ndeta panga maplani kodi amafoto koza kuti momwe anayendera sana chulepo za ine kodi musimu kuja ndikuja simu kugona magona pa mattress zofunda pa maduve nkati zimene mapango kozija mubwesa muzipanga umu ndikupanga jana sasa uchimene upanga ndikupanga jana usandi utengere kwa ndiyesa wanifani ndakutenga ndikoka ine kukusamala chose kugahena unali kuja kubwera kuzisamalika umu leroso ukupanga ndi anawa kuti muzipita kumapala ma 7 kuliko ma 7 muti unaza ku overnight ndi overnight makhala chitatu kwa malo ndi mpingo wake kuti lolemba kakhala overnight anthu apita kunchilo tayiyo go back and sit your places ndokuti jana mupite mukafune kokhala mandifa tachoka musandipangisa kuti ndikhalenga ndipanga nkhaza kwa azimai mandifa katundu akandikutumizira amundi tumizira pajana pamene bali kwa zipita naye ndekutumizira pajana zina ngati zapelewera mukaona koko out people iwa chani uona kolowe ndinabwera paziko pano kusasamalayo muntu osathandizika wake wantundu wanji kukupasa ndipo ugona kukupasaniza kudya muzikapanga so zazi kwakakanizani kumeneko ndikunena kwa faza lako. Next on Mdyangu Comedy Series. Nanu uli serious ndifuna mnapera kukapita umuzi chamene ndikukakha kwa mesi. Achembwana uku anachoka kana pita umuzi kana pita kuti neneyo ndi maspare kids anyumba ine yonse maspare ki yake ndinawo koma musazauze binali yesi ndikubwika ni spare ki wa kwa chembwanayo muzika khala kaye kumene.
ndapiri magemu ambiri kululoto magemu abwino abwino Barupe kumamba ndi atwa kumabele drama zambiri. Yeah, so dikira kai. Ini tadi dikira kai muone. Iyo yakona ngati wochenjera iyo ja. Dikira ni muone. Zaona nema za premier abuja beti odamva. Zaona to ndatani.